here. Give the Lord a mighty hand clap. Gisubizo bari mu bantu twakoranye imyaka myinshi. Gisubizo Ministries among the people we've served together, worked together from the very beginning till now. Abantu banzi benshi muri Foursquare ngira ngo zarose amavuta ya Gisubizo, ariko twahereye muri Foursquare turi muri Gisubizo. Turashima Imana kuva Bishop yabivuze kuva ku mwaka wa mbere. Ndibuka ko hari amasorti twakoze tuza muri Foursquare kugeza batwemereye kujya dukorera mu cyane mugoroba hano. Hari igihe twigeze kugira abashitsi bavuye muri Kenya, twebwe turi ministeri dukorera mu matorero, babivuze ko barera impano. Kereza ko ari twe bantu ba mbere babakiririye ahangaha, baduha icumba, baduha ahantu hose ho kwakirira abashitsi twari dufite baba Gisubizo bavuye muri Kenya. Icumweru cyose kirarangira kandi barangije baranabakorera. Yes, ashimwe. Ngewe ndi n'amashimwe menshi ya Foursquare kuko Foursquare yaduhaye umugisha, iduha kujya kwiga muri Nigeria. Ngewe na Pastor Muhire ngira ngo murabizi igihe cy'imyaka 4 twabonye uwo mugisha wo kujya kwiga muri Nigeria. Titwabura gushima uwo mugisha ni neza mwatugaragarije. Haleluya. Gisubizo yose ku isi twifatanyije n'umuryango wa Foursquare mu Rwanda wawizihiza imyaka 20. Dushimye Imana yahagararanye namwe, dushimye Imana ibagejeje kuri ibi bikorwa bingana gutya, dushimye Imana yazanye abangana gutya muri uyu murimo wayo. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Murakoze. Arakoze umuyobozi wacu. Dushimiye Bishop na team tugiriye yerekwa gitaramo tugira ngaruka kwezi kwagereye muri Foursquare. Subizo mumenyere ko dutarama rimwe mu kwezi, tubana twese na za Alarme n'abandi. Twatangiriye muri Foursquare, ubuyobozi bwa Foursquare na Bishop ndetse na team yose. Turabashimiye, Imana ibaho umugisha. Kurera impano zingana gutya, dufite ama branch menshi ari muri Amerika. Inzozi zayo ni muri ritorero. Turabashimiye, Imana ibaho umugisha. Ndagira ngo masabe twese duhaguruke dufatanye turarimba indirimbo zisanzwe, celebrate tuvuga imirimo y'Imana. Murakoze. Yabamba wenawa buzi Yesu arashi yagurigwa yatutswe nabo yatutswe nabo yaremye yabiku usamu uhambe yawambabe Umwami arashinyagurirwa. Haleluya. Arashinyagurirwa yabambawe Haleluya. Yesu Kristo urakwiye gushima. Yatutswe nabo yaremye yatutswe. Oh, hallelujah. Oh.
ushobora kuzamura ikiganza cyawe. Yatutswe n'abaremye, yatutswe turaguhimbaza Yesu. Ibyo byose ibyo byose yabikoze Yesu Kristo. Zina ryawe rikomeye Yesu.
gusa. Haleluya. Twemerwa twese kwinjira hera. Niryo jambo gusa wazamura iryo tukaririmba. Haleluya. Twemerwa twese kwinjira hera. Twabikora tuzamuye ibiganza gutyo gusa. Twemerwa twese kwinjira hera. Haleluya, haleluya, zamura ikiganza we. Haleluya. Twemerwa twese kwinjira. Twemerwa twese kwinjira. Ai, twemerwa twese kwinjira hera. Turimana gutyo. Twemerwa twese kwinjira hera. Twemerwa twese kwinjira hera. Twese Mana bahamugisha. Twemerwa twese kwinjira hera. Bijyanyuma gusa. Haleluya. Ai, twemerwa twese kwinjira hera. Twemerwa bino twemerwa twese kwinjira hera. Twemerwa twese kwinjira hera. Twemerwa twese kwinjira hera. Twemerwa twese kwinjira hera. Tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Kosa mlimani biganza. Tuvuge ngo haleluya. Bagira ngo twongere tuzamure ibiganza. Haleluya. Ndabasaba kuvasi tugafatikanya turirimbe. Tuvuge ngo hashimwe wambambiwe. Wangize umwe n'Imana. Umuntu mwicaranye umusuhuze. Umubwire ngo hashimwe Yesu. Watugize umwe n'Imana. Abashoboye tuve hasi turirimba niyo ndirimbo. Mana bahamugisha. Haleluya. Tuzamure twese ibiganza, tuzamure umwami ibiganza. Ya misumari mu biganza. Ya misumari. Oh, hallelujah, hallelujah. Somebody,
tuzamure hashimwa tuzamure ibiganza hashimwa tiza kamushore gatoya hashimwa ndagira ngo mfate twese hashimwa mana yacu zamura akantu mutoki gutya gusa tuzamure hashimwa arabumvise ko hari uwavutse batsindishwa n'urwo ruhinja ntibamenya ko ari we Kristo arabumvise ko hari uwavutse batsindishwa n'urwo ruhinja ntibamenya ko ari we Kristo bifura abanyabwenge bamuzungurije imitwe w'imitima ntiyagira n'ubugome n'uburyarya ariko uwo ni we wishimiye gusenga gusa ariko gushenjagura kandi ari we mubyeyi w'imitima ubu abantu batashimye ayi yesu we abanyabwenge bakuzungurije imitwe kandi ari wowe mubyeyi tubuzamure ibiganza umwami ntiyagiraga ubugome arasariwe muri masarire ribari akarire isi biragushe kandi ariwe mubyeyi turasubiramo n'ukuri ubu abantu batashimye Yesu anarira samira dive kanariwe ese mwanyemera twese tukabasi yeme tukabasi Imana yacu ntiyagira kubugome ariko ariwe wishimiye gusenga
dusoze tanga umwanya twe kuri matuve ngwite kurakomeye ingoma yawe n'amahoro gaho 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 Kuba imana yabayeho
kwa neema anatushi. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema anatushibisha. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema anatushibisha. Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha. Haleluya, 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 haleluya. Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusome vigasa. Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Samura. Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha. Haleluya, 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 haleluya. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri kuwa mtu wake sitapo. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri kuwa tutaiona furaha tele na utukufu. Haleluya, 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 haleluya. Mishuru cyane tuwanyugisabwe udashira.